Lawen kakabsat, aya ting kakabsat, aya. Diyaman ti panagdangigyo, ikaw ang kaloob, iti titulo na dahit ng may sakadagigi kanta tayo kakabsat. Aya, ket no adda dagiti greetings yo, aya. Kaya mabalin yung i-send dito ayan ti live streaming tayo kakabsat, tampasain tayo. Aya, dagiti greetings yo, dagiti ayatin yo iti biag. Ngam no agramid kay ti greetings sa mga history kakabsat, idi po nga na ano ba't nga kasi kausan, direct tayo nga kablaawan, dagi ayatin sa itibiyag ta, itry tayo, di oras tayo, nga naitid ka na tayo nga basahin amin dagi nga mensahe, o. Aya, gapoto da ita, special edition tatta kakabsat, iti da nga programa, kit para kada kayo da ito, imang basa kada dagiti mensahe, o. Well, aday iti numalagip yun, no, amuyo di sakit nga Alzheimer disease. Dahil ang Alzheimer disease kabsat, kat may isang sakit, nagtultuloy nga mangpukaw, iti nananay nga panag-function nga, dahil iti panunot, kapo iti panagkapoy, dagiti cells, iti utak tayo. Kasi agtultuloy dahil ang sakit, iti may isang tao, nga adaan iti kastoy nga sakit, kat maawanan iti kabailan nga mabibig na. Bueno, amuna dagiti amuna nga dati, dagiti membro iti pamilya, as in talaga nga ma-erase nga iti memory na, nga dati nga amuna ori ka membro iti pamilya na agram ori pa iti asawa na kakabsat hanangay nga hindi po niya maalala, hindi niya ma-remember. Kat adda iti may isang tao nga itinagan na kat Mary Jo McDaniel. Aya, may isang church secretary nga talagang faithful daytoy iti trabaho iti apo. Kinagampanan po niya kung ano yung nararapat na gampanan niya, responsibilities niya idiunag iti church. Naragsakit iti aming nga tiyempo. Napaka-jolly po. Super jolly, kaslakan niya. dito nga ni Joy McDaniel. Kaya imparik na itayat na. Saan laan nga kadagiti membro iti pamilya na no dikit iti aglawlaw na. Yeah, ngam aming aglawlaw iti nga aming tattawong aglawlaw kay ingana. Karuba na gagayem na hanman nga awang na church sa kalang imparik na itayat na. Adan isuna iti pamuspusan nga mangipakita iti ayat na iti amin nga tao. Iti agtawon isunan kakabsat iti 87 wenno 87 na addan isuna iti sakit nga Alzheimer disease. Aglabas ti adu nga tawtawen kakabsat ket saan na nga pulos nga nalasin dagiti gagayem kas kinu nagtatay na erase dagiti nga memory na ket hanamot nga amon piman dagitoy member iti pamilya na ken gagayem na. Nagtalinaed isuna. Nagtalinaed isuna kakabsat iti may isang nursing home ket sa diay nga natukpol iti gapot ti panagpapaaga sa sukod karapag natukpol iti tulang na di kanawan nga patong na. Binantayan isuna dagiti gagayem na iti emergency room. Adda nga incomfort da isuna, niliwliwada isuna. May isang nga nasakit ken nariribok nga mga panawan para kini Joe dayta nga Joe McDaniel. Inaldaw nga bisbisitahan isuna dagiti gagayem na iti hospital. May sa kadagiti gagayem na iti nagtestimony. Idi nga napan nga bumisita kini Joe. Numan pay saan na isunan nga malasin. Saan na isunan nga ammo kunana imisem ni Joe kanya ket kasla na la amunak launay ket kinunana kanya ay ayaten ka. Iti mensahe ti ayat kabsat ket personal, practical, and powerful. Nga uray iti maysa nga nakabutbuteng nga sakit akas iti Alzheimer disease kakabsat. Aya, saan na nga mabalin nga pukawon iti puso tayo kas awaten ket ibingay tayo iti ayat. Pudno kakabsat nga adu kada tayo nga mangibagbaga nga Kristiyano ket na napukawan iti mental capacity tapno ipatig tayo iti mensahe iti ayat nga practical, personal, and powerful nga mabaling agtignay kadagiti puspuso tayo. Anyaman kakabsat iti pagdaldala na mapukaw man iti amin nga memorim ngem dayta nga ayat nga adda ken ka haantong nga mapukaw kakabsat kas daytoy nga tao nga addalat ta iti ayat ken kuana. Ayatek nga kakabsat anyaman iti mapaspasamak agtalinaed kuma dayta nga ayat nga adda kadatay kakabsat gapu di Apo Jesus. Aya, haan nga pulos na nagbalbaliw iti ayat na nagbasol tayo man adu man ti nagkurangan tayo
intact pa rin yung pagmamahal niya sa atin. Aging gana iti daytoy nga inirasyon kakabsat, ay ayaten na tayo ni Apo tayo nga Hesukristo. Madaydayaw iti Apo. Kaya't kuman nga dinggin tayo iti maysapay nga nakapinpintas ay nga kanta. Manipudmut laeng ije hangagapot sakti lang kanta, hanggang gapot na kitain tayo iti mensahe na nala tayo dati kakabsat, inadaw tayo ije umuna nga Korinto. Ay kapitulo 13. Ang pag-ibig ay matyaga at magandang loob. Hindi na nagili, nagmamaburi o nagmamataas. Hindi to masama ang pag-uugali, di makasarili. Hindi na yayabot o nagagalit sa kaniyang kapwa. Hindi ko ikinatutuwa ang gawang masama. Ang katotohanan ikinagagalak niya. Ang pag-ibig ay mapagbata at mapagtiwala. Puno ng pag-asa, hanggang wakas ay nagtitiyaga. Ganyan ang pag-ibig ng Diyos na ipinagdama. Si Jesus ang pag-ibig sa atin ng Ama. alawen kakabsat, agyaman tayo iti dayta nga kanta ang pag-ibig. Yeah, oriak lang na nasagid iti dayta nga ayat ngayon paay na Apo Diyos kada tayo. Yeah, pakapilawan na nga ayat. Well, iti dayta nga gundaway kahit kuman nga makipaglukat kayo iti love chapter of the Bible. Amo tayo dayta kakabsat. Iti Korinto kapitulo 13. Dayta di kung kuna tayo nga love chapter in the Bible. Iti Biblia kabsat. Kuna na the whole chapter iti Corinthians 13. Uray no makasauak kadagiti pagsasao dagiti tawen no dagiti angheles. Ngem no awan ayat ko awan sirserbi iti panagsarita ket awan dumak iti makatiteleng nga awang iti gansa wenno naringgor nga uni iti piang-piang. Uray no nalaingak nga mga saba, uray no maawatak amin a palimid, uray no napigsa iti pamatik tapno mayalis ko dagiti banbantay. Ngem no awan ti ayat ko, awan sirserbik. Uray no ipadawat ko iti amin nga adda kanyak, ken uray pay ited ko iti bagik tapno mapuuran, ngem no awan met ayat kanyak, awan iti gungunak. Iti ayat na anos ken naasi, saan nga naimon, wenno napasindayag, wenno natangsit. Saan nga naalas iti kababalin na, wenno naimot, wenno nalakang agpungtot. Awan ipinpun na a sakit. Yan, awan ti sakit tinakam na. Yan, saan na nga pagragsakan iti dakes, pagragsakan na kiti di kinapudno. Iti ayat iturod na amin na banganag, mamati iti amin, mangnamnama iti amin, ibturan na amin. Iti ayat agpaot nga agnanayon. Adda dagiti na ipaltiing kaskasaba ngem saan da agpaot adda
sagot amang ted iti kabailan nga agsao iti sa bali a pagsasao ngem agibos adda iti pannakaammo ngem agpatingganto. Ta saan payanan anay iti ammo tayo kastamot kadagiti naipaltiing nga kaskasaba. Kuna na verse 10, ngem inton dumteng iti nan-anay a banag agpukawton iti adda nga pagkurangan na. Kuna na verse 11, iti ubingak inubing iti panagsasaok iti panagriklak ken iti panagpanpanunot ko ita na nataengana kon iwaksikon dagiti inuubing nga ugali. Verse 12, iti makita tayo ita kasla nakudrep aladawan iti sarmeng ngem makita tayo to iti rupan-rupa adda nga pagkurangan iti amok ita ngem kalpasan na nan-anay ton. Akas iti pannakaammo iti Dios sa kanya kabayatan na dagiti tallo iti agtalinaed. Pamati, namnama, ayat. Ngem iti kang runaan dagitoy iso iti ayat. Nakita tayo kakabsat. Makita tayo dito iti mensahe iti daytoy nga libro iti Korinto, kapitulo 13. Ket may papan iti naindaklan nga ayat. Ayat kakabsat, maysa nga banag nga masapul nga aramiden iti tunggal maysa nga mangibagbaga nga agay ayat. Kabsat iti kararag ko iti daytoy nga bigat. Saan tayo laeng nga rambakan iti daytoy nga aldaw iti puso. Kas kadagiti kadaywan nga aramiden tayo. Ngem palubusan tayo man. Nga kadagiti panunot ken puso tayo maaddaan iti pudpudno nga ayat. Kuna na verse 7, ti ayat iturod na. Kuna na hindi nagmamataas. Kuna na ikan tatay kakabsat, hindi makasarili. Amin nga banag kakabsat ayat na naanos kin naasi iti ayat agpaot nga agnanayon. Ket dayta iti patauden kakabsat iti pudpudno nga ayat iti tunggal maysa kada tayo. Amin nga adda kada tayo actually naggapo babaen iti ayat. No agaramid iti banag no ang awan ti ayat na dayta useless. Isu nga nakariin ka iti daytoy daw gapo iti ayat. Naaddaan ka iti parabor gapo iti ayat. Adda ti salon at mo gapo iti ayat. No kitahan tayo amin nga naggapuan tayo, nagrugrugi tayo iti ayat. Awan sa bali, no iti ayat iti Dios. Well, adu nga klase iti ayat met kit ayat ti asawa, ayat ti relatives, ayat mix iti pagtutungtungan tayo iti tagakamsat. Gapo ta ayat iti aldaw kadagiti puspuso tayo. No kitahan tayo kakabsat iti daytoy nga tiyempo kasla mapukpukaw iti ayat. Well, da kami nga lalaki na dumamo kami. Kami nga may express nga iti the word. Dama the 5 language iti ayat. Nga kunan nga makita tayo magtikabsat. Kami man may express. Usually yun yung mga karakter ng mga dagiti lalaki. Ngam aramiden mi iti action kakabsat. Kadaywan nga kasay. Ngam siya sa baliak. Talaga ibagak no niya di marikriknak. Ori man no pastor ko, ori man no station manager ng ibaga kay ayat okay so I love my station manager, I love GM, I love my friend kasi ka-express nga panangipakita iti ayat ko kabsat. Ket sapay ko mga dayta nga ayat ket saan laeng nga during Valentine, araw ng mga puso. No di ket di agtalinaed aging gana nga adda iti ayat tayo kakabsat. Wenno dati anges tayo. Well, kaya't kuman nga dati yung sumarunong nga kanta, kaya't kuman nga ipaay ti ayatek nga asawa, kaya't kuman nga ibagaken kuana, numampay physically dati problema, haan nga problema kanyak dayjay kabsat. Tatlo makisayan ti ayat ko. Sa dingdingig ni Pastora Joy tata. Kaya kung ibaga manipod iti kaunggan iti puso nga si kalaeng iti maymaysa kakaisuna ken agnanayon nga ay ayat nga ina dagiti anak ko. Taado iti aduman iti naglabasan iti pamilya tayo. Yang gaputi na indaklan nga ayat ni Apo Dios kada tayo kakabsat. Kin ayan-ayat iti pamilya tayo ket intact pa rin po yung relationship ko tayo. Haan tayong handa tayo nga magunay. Ti kararag ko ket hantay nga magunay ti ayan-ayat tayo kadagiti anyaman nga mapaspasamak iti surroundings tayo ibagbagak nga umuna iti Apo nga kanayon nga ayat tayo isuna. Ket itso ti nagapuan kin pundasyon iti ayat nga adda kanyak nga ipapaay ko iti asawa kay Pastor Joy kadagiti
anak ko. Anyaman iti masakbayan, iti anyaman iti dumteng nga pasamak iti relasyon mi, agkadwa kami, agkadwa kami, wenno kadwa to isuna nga agrakaya. Anyaman iti haan nga affected ti physical pasamak kada kami. Kaya narigat nga ibaga kung kuna dagiti dumang kayat kung i-assure kada kayo kakabsat nga iti asawa kat ay ayatek launa dagiti anak ko. Of course da kayo nga listener. Ayan, awan dating nga programa. Ayan, awan dating nga programa kat awan kayo. Ay awan dating awan kayo kakabsat awan daytoy nga programa isu nga agyaman iti ayat yo. Kaya kang runaan na iti panangikarkararagyo. Kaya kanya kadagiti broadcasters ditoy kang runaan na ito jay napalabas mi nga napalabas ayang aksidente kini eron agyaman na kakabsat day taket nagapo amin iti ayat. Well, kunaktat na kaya itong ipaay daytoy nga kanta iti ayat nga asawa mamahalin manipud mo train jay album tayo nga pagpapala. Ang akala ko nung unay isang pangarap lang na ikaw ay makapiling at mapakasalan. Ngunit ang mga pangarap ay nagkatotoo. Ikaw pala ang sagot sa dalangin ko. Walang sino man na sa akin ay hadlang, pagkat tayo ay pinag-isa ng may kapal. Ako ba'y mahirap lamang na sa iyo'y nagmamahal, at ang tingin ko sa sarili hindi ako karapat-dapat, ngunit ako'y nangangako ng buong puso. Damdamin mo'y di sasaktan, paluluhain man, mamahalin. Ikaw ay aking arugain, hindi kita ipagpapalit, walang sino man na sa akin ay hadlang, pagkat tayo ay pinag-isa ng may kapal. Dawatek man nga kararag tayo iti dating nga gundaway ayatek nga dumdungeg kada dito live streaming. Nakakaskas daw apo Dios timpaay mo nga ayat kada kami. Ayat nga di agresat ket ayat nga awan inggana. Wala po. Daydayawon da ka. Kadagiti sasa umapong isu iti mang pagpalagip manen kada kami. Iti daytoy nga aldaw apo. Tarigagay mi ken maaddan kami iti puso nga managayat, puso nga managkiyaman, puso nga napakumbaba kang runan ti amin, puso nga nasinaw ken puso nga managparabor. Apo iti daytoy mga kadito ikararag ko dagiti kakabsat kas rakrakam man apo dagiti strongholds iti kabusor iti panagbiag da itdem apo ti ragmukin bilag kadigitoy nga kakabsat nga mariknada apo iti presensyam ken indaklan nga ayat mo parabor ken panangsagid mo iti biag da iti daytoy nga biag da apo kadagiti kakabsat mi nga adda nga aglaslasat ti adu nga parikot ken pakadagsenan parikot ti pamilya, parikot kadagiti relasyon apo. Anyaman dagito yung parikot nga sangsangwenda kadagito yung kakabsat apo. I-celebrate naman apo iti Valentine. Itang aldaw nga ipaay mo man kadakwada iti ayat nga isu iti mga balin wenno manggalot kadakwada kadagiti ag-asawa nga damot parikot na iti relasyon da apo. Sikaman iti mangpalagip iti umunang ayat da iti tunggal may sakit isublim iti ayat da kadagito nga agasawa aramidem manaragsaken adatal na iti pagtaangan da gapu iti gaputat ti ayat agpanuray ti adda
isu kuma iti pangpangrunod da uneg iti pamilya. Agtignay ka apo ti nagkaskas tao kadakwada ipakitam iti bilag ken panagayat mo iti daytoy dito apo awan ti imposible ken ka ket ka ba ilam aming naramidan ipalubos mo nga marikna daytoy nga dagitoy nga kakabsat iti panagtrabahom iti agtamang kasasaad da apo ket maiwaragawag iti dayag ken panakabalin mo kang runaan na iti naindaklan nga ayat mo hangga po ta Valentine tattaapo aldaw dagiti puso Apo Dios mabalin mo nga rugyan man nga i-restore dagijay napukaw nga ayat dagijay agpaspasugnot nga ayat awan iti riknanan nga ayat Apo Dios kang runaan na kadagiti aga-asawa apo nga agsapsaper daga po iti daytoy nga ayat Lord God si kakadi apo ti aramiden da nga sentro iti relasyon da urepay kadagiti celebrar Apo Dios iti kasangay iti daytoy nga aldaw itag-aymi kadagiti imam ni Pastor nga Vera Aluzare o Lord God iti kaaldawan na iti daytoy nga aldaw ni Brother nga Val ay kada iti may sa kadagiti technician tayo diti 1143 DZMR agyaman kami o Apo Dios maging sa anniversary po nila Pastora Marcidita at Brother Voy Magno apo gyaman kami iti upat apulong atawan nga kinaimbag mo kadakwada ken amin yag celebrar Apo iti birthday na iti daytoy aldaw hangko man ida nga maibinsa-binsar dagiti da request na Apo iti panakaagas Apo Dios ika Apo ti mangagas kadagitoy nga kakabsat ket Apo Dios adda kadi ngagtalinaed ti ayat iti tunggal may sakada kami iti daytoy aldaw madaydayaw ka agyaman nak Apo Dios ti ayat ken pammatig mo madaydayaw ka iti nagan ni Jesus amen well iti daytoy nga gundaway kakabsat antay nga pabayaganan kaya kung kablaawan kayo iti Happy Hearts Day, Happy Valentine kaya dagitoy yan kakabsat dagiti kablao yo kahit naman nga basahin iti daytoy nga tiyempo ay akin ni Sister nga Malu na pila Happy Hearts Day everyone Happy Tuesday God bless everyone ko na ni Sister nga Malu nga napila ini Sister nga Jinky Rakal good morning Pastor Happy Hearts Day po thank you praise God ko na kini Madam nga Teresita Malaguyo blessed morning po Pastor Lawrence and Pastora Joy family and to all of us Happy Hearts Day po sa ating lahat Mary Joy Balawa, good morning po Pastor and everyone. Happy Valentine's Day. Mary Olsomera, good morning Pastor and everyone. God bless as always. Kuna Sister na Wilma Rivera, good morning po Pastor. Happy Valentine's Day to all listeners. Lenny Giyab, good morning Pastor. Happy Valentine's Pastor. To God be the glory. God bless everyone. Vivian Benavente, good morning Pastor and your family. Happy Hearts Day. Everyone, God bless. Rufino Pascua na imbag ang sama Pastor madaydayaw iti Dios. Happy Hearts Day. Merinol Somera, Happy Valentine to all mga kapatid. Kini ni Teacher Lerma, Madam Agbibuya Mambiron, Happy Hearts Day everyone kung na God is love. Good morning kini Pastor nga Alex, Sir Alex. Ma'am Robilindaro Agustin, good morning Pastor and family, God bless. Jennifer Caro, blessed morning Pastor and listener Lenny Giyab, good morning Pastor, Happy Valentine's Day Pastor. To God be the glory. God bless everyone. Mary Grace Bautista, good morning Pastor, Happy Valentine po. At sa aking tatay Arsenio Pablo na nakikinig ngayon, good morning tatay Arsenio Pablo. Oripay kini Teacher nga Lerma Valenzuela Pascua ako na Happy Hearts Day to everyone. To my asawa Norman Pascua. Okay, basahin tayo continuation na. I love you so much. At sa lahat ng kapamilya, kapuso at kapatid at espiritu pa at sa lahat ng staff ng SBCS, happy pagmamahal day. God bless us all. Yapay, maturole ko na good morning Pastor, pinabati ko ang aking wife who's listening right now, Eileen Malto, sa aming anak, Denver Malto. Happy birthday also to our biyanan, Imelda Marcos. Wow. God bless you. God bless po ang former kakabsat yung former first lady tayo kanagnagan na lang. Happy birthday kini nanay nga Imelda Marcos. Okay, Rizalina La Madrid, Happy Hearts Day Pastor. Iti apo iti mamted iti pudnong ayat kadagiti puspuso tayo not only today but forever. Happy and blessed Heart Day to everyone. God bless us all. Yunaida Laitan, amen. Kinantingali nga Valentin, blessed morning Pastor. Philomer De Jesus, nagasat nga
agsapan pastor ken amin nga listener. Mitch Daluyan kuna amin, praise the Lord. Pakablao man pastor iti relatives ko dito Kirino. Kanayon nga dingdingeg kanyam kini Daddy William Daluyan nga adda iti Arizona. Happy Valentine's inya Kirino daddy sister Kirino Isabela wino Kirino province. Okay. Anyway, good morning ken happy Valentine's. Iti tunggal may isa kada tayo kakabsat. Geraldine G. Mariano amen. Novelin del Valle na imbang launay nga ti Dios pastor. Okay, noted po the prayer request of Sister Novelin. Yunara Soloria, bless morning, happy Valentine's Day, Pastor, and everyone. Pilamber de Jesus, hallelujah, amen, Lord. Lita Patawig, blessed morning, Pastor. Happy, blessed morning, Pastor. Happy Valentine. Okay. Dolly Pasqua na imba, kinagasat nga bigat, agyaman tayo iti Apo, Mitch Balinbin. Praise the Lord, aldaw dagiti puso, kat sapay kumat, agring bawit, ayat kadagiti puspuso tayo, kakabsat kay Kristo. Ikaten itigura kadagiti puso. Meron sumera, praise the Lord. Kini Ma'am Shirley Dumon kuna na good morning Pastor, God is love. Happy love day to all of us. Thank you. Ma'am Robilin Darok Agustin, happy heart day to all the pastors, staff and listener and viewers of DZMR. God bless everyone. It is Sister Kuma Shirley Salazar Blanco. Good morning, brother Pastor. Happy Valentine, everyone. Okay. Maribel Calyaga, good morning, Pastor and family. Happy Valentine Day sa lahat. Enjoy every day with God love. Okay, Leonor Batara, blessed morning, Pastor. Pelican Las, good morning, Pastor. Happy Valentine po sa atin lahat, mga kapatid sa Panginoon. Binabati ko po lahat ng MRCP, Itchagi members, ng maligayang araw ng pag-ibig. Huwag po natin kalimutan na ang Diyos ang siyang unang umibig sa atin. Kaya pagpatuloy natin ang pagtitiwala at pananampalataya sa Kanya. Patuloy natin hingin at natulungan niya tayo sumunod sa Kanya mga utos. Amen. Kuna ni Mga Teresita Malaguyo, Ofelia Managad Gorospe, na imbaga bigat Pastor, happy Valentine sa inyo. Kini sister nga Angie Aquino, God bless everyone. Jennifer Caro, happy Valentine. Kada tayo. Amen. Elvira Pangan. Amen. Jesus is love, faith, hope, and Jesus is love, faith, hope, love. But the greatest is love. Kuna na. Kini Sister nga Mercy, blessed morning, Pastor Lawrence and Pastor Joy, and to all listeners, happy Valentine to everyone. God bless us all. Vanji Javier Villa, blessed and happy birthday, Pastor and family. Pelican Las, 1 Corinthians, yung binasa po natin kanina. Okay, kini siya nga Pedrito Dalyay, kung nga enjoy dati bakasyon dito balasi with happy Valentine sa lahat, lalo na po sa inyo, Pastor. Salamat po. Happy Valentine kini Ma'am Nancy with Pastor, Sir Pedrito. Okay, sa buong pamilya nyo, God bless. Catherine Kinsay, okay, Leia Cabanyero, Catherine Kinsay, good morning. Lanil Giab, Langido, muna na. Good morning, Pastor, happy Valentine sa iyo, sa aking mahal na papa at mama. Salamat po. Pastor Mercy dito Magno, amen. Madayo iti apo tayat na ipain na kada kami. We love you, Lord. Okay, praying for the gift of life of my eldest daughter, Kyla, today. God bless you. Glory. Good morning po, Pastor. Okay, happy birthday, happy heart day. Ano ni Pastor nga Mercedita. Josie Ramos, good morning, Pastor. Happy Valentine Day in your family and all listeners. God bless. Mary Choi, Astero Balawag, Kablawak man, iti happy Valentine. Iti kakaisuna nga ayat ko, Pastor Ariel Balawag. Happy Valentine din sa lahat ng MRCP. Wala na. Pastor Junimel Hipol, good morning kada kayo kini Pastor nga Sitio Ramillosa. Happy and great morning everyone. Kablawan man. Amin. Nga kakabsat iti Shalom Assemblies of God. Daragsak nga kaldawan iti puso tayo. Amin. God bless. Kasi siyempre amin mga taga-Agape Christian Center kakabsat iti Tagulak di Punkirino. Aya naimbag naragsak nga napasko naragsak ka rambak iti aldaw iti puso ket kadagiti amin kakabsat nga basaksakupan iti Southern Isabela section maaddan tayo madamdama iti meeting iti San Miguel Ramon Isabela ket kastan kakabsat agyaman na kiti panakianday ti las 30 nga minuto manan aya enjoy tayo iti daytoy nga aldaw nga intay di date kung natin malayan kadagiti adaan ti Tiempuna aya ket kumakadak manan kakabsat na imbang aldaw kadagiti puso iti daytoy nga aldaw. Lawrence Salazar na magaldaw iti Martes. Iyag sa parap ng tinamnama. Manggigan tayo ti programa ti Agsapa Anapnuan Tinamnama. Lunes ingat Biyernes ditoy 11:43 DZMR. No addaman ti kayatyo nga ipakararag, ag-text kayo ditoy 0917-564-8388. Ket iti sumagmamano a segundo, manggigan tayo iti
Pro tips ni Maloy Salumbides. Teka